No poď. A to daj na krk. Na krk? Hej. Nedobre je na krku. Prečo? Teraz poď. Poď ku mne. Sám. No poď sám, ale ku mne, aby sme mali kameru dobrú. Dobre? No poď, teraz ku mne. Otočka. Otočka ku mne. Ku mne otočka. Tymi, semka ku mne. Tu poď ku mne. Tu poď, teraz do druhej strany. Teraz do tej strany, Tymi. Do tej strany. To ja kleszcze tam. Aj Bobo sa točí. No poď. Nie, točí sa. Takže po dole. A to? Neviem, ale mal by si ísť dole. Poď. Otočil som ho, poď ďalej. Poď ďalej. Tu okolo týchto. No poď. Teraz okolo tej tyčky z tej strany. A nie na tyčku. Okolo tyčky. Tu poď do tej strany okolo tyčky. Teraz poď do tej. Poď tu ku mne, aby si nešiel na nich. A teraz po tyčku.